días, gente amadísima y hermosísima. 9:15 por aquí, 10:15 para vosotros. Que vamos a salir ya. Hoy tenemos excursión para ver los delfines y las ballenas. Que ayer os quería enseñar esto y no os lo enseñé. Esto me lo voy a tener que llevar en la maleta. No sé, lo tendré que declarar o no. Me imagino que sí. Me lo llevaré así. A ver. No sé cuánto lleva cada uno. Me dijo que era como el... No me acuerdo ahora cómo se llama. Este es paté de queso azul, perdón. Almagrote, no me salía. Este simplemente es paté de queso. No especifica de qué. Ya tenemos a Judy quejándose de buena mañana. Que nos vamos a ir a desayunar fuera y ya de ahí nos vamos. Y este de queso cabra. ¿Ves? Ahí. Me costó 10 euros. Digo, mira, viene con el paquetito este. ¿Lo habéis visto? ¿Qué me estaba enseñando? Paté de queso de cabra. Hay paté de queso azul y paté de queso normal. Me ha dicho que estaba muy bueno. Y luego compraré uno de almagrote y también me lo llevaré esto. Y nada, y compré también a mi madre un imán de estos de nevera, de souvenir. Ya sabéis que no me quiero ir muy cargada. Ya de por sí hay un par de cosas que veo que no me voy a poner, que me he llevado de Bélgica. Y le voy a decir a Simo que se lo lleve. Espera, esta se queda por aquí. Nos vamos ya, gente maravillosa. ¿Le has puesto las chanclas? A ver, mete bien el pie, a ver cómo te queda. Mete bien. El pelo sigue aguantando, ¿eh? Pero yo creo que hasta mañana. Mamá. ¿Qué? ¿Sabes que si he hecho yo los finos y me los quito en 8 días, va a ser todo hacer? Sí, te quedará un rizo. ¿Con este crees también? Sí, también. Buenos días. Él ha dormido. ¿No has apañado un poco el pelo? Mójaselo un poco, no quiere. No creo. ¿No quieres mojar un poco el pelo? A la Judy sí que se está saliendo más. Dile, me gustan las patillas, papá. Dile, me gustan las patillas. Venga, vámonos, chicas. Vámonos. ¿Vamos a ver el Baby Shark? Sí. No, el delfín. No. ¿El qué? Baby Shark. El Baby Shark, le he dicho. Al bebé tiburón. Vámonos, corre, dice, cariño. ¿Eh? Mamá, el Baby Shark. Mamá. ¿Qué? No. ¿Se te ocurre decir el nombre, eh? Vámonos. ¿Eh? Pues sí. Aquí las 10 y a la otra 9. Pues sí, venga. Las 9:20 y 10 y 20. Así hemos aparcado un poquito más arriba. Hasta querer. Buenos días. Un bocadillo, ¿no? ¿Un bocadillo de atún quieres? Hay de tortilla. No, en donut ahora no. No, un bocadillo de tortilla pequeñito. Mira, hay bocadillo de tortilla pequeñito. ¿Lo has visto? Tiene muy buen apetito. Ven aquí para mirar aquí qué hay. También hay pan, hay croissants mini. Estos croissants de chocolate. No, eso no. Con eso no se puede desayunar. No. No. Tienen por aquí estos jamones. Tienen por aquí de tortilla, de atún. Tienen focaccias, tartas. Pop fresa, son estas. Simo dice que todavía está hinchado de ayer y que no puede comer nada. Y bueno, que es que me sale... Sí, un corazón. ¿Esto qué café tan bonito? Que es que me salía casi más económico coger los 3. Digo, que se coman lo que puedan. Es que mira qué café tan pequeño. Qué ridículo ese café. A ver cómo huele. Bueno, no sabéis lo bien que huele. A ver. Huele. No huele a mal, algo mal. Huele muy fuerte, ¿no? Sí. Y digo, mira, lo que sobra me lo meto en el bolso por si quieren comer algo. Y nada, estos están súper rellenos, ¿eh? Y mi café de chocolate. Chocolate. Yo he estado huyendo del... Venga. ¡Ay, no te pido nada para beber! ¿Quieres un...? Se me olvida pedir de beber. ¿Quieres un cacaulat? ¿Un colacao? ¿O un zumo? Zumo mejor fresquito.
Ahora sí, gente buenísima y hermosísima. Tostada con tomate y aceite de oliva. La Jadisa tiene por ahí un cacaolat. Cuidado, Simo, pónselo delante, por favor. Simo, trae una trona para la Judy que está ahí, por favor. ¿Quieres una trona? Sí, lo va a tomar mejor. La Judy un zumito con su pajita. La Jadilla tiene su leche con colacao. ¿Qué? ¿Quieres colacao también? Ah, quiere colacao. Cámbiaselo. Cámbiaselo. Madre mía. ¿No quieres zumo de pera? ¿Qué quieres? ¿El zumo? Mejor el zumo, tómate el zumo. Es que esta es culo veo, culo quiero, pero yo sé que le gusta el zumo este. Sí, ahora mismo. A ver, cuando vayas a abrir, hay un sitio donde se abre bien. Bueno, era ese. ¿Ves? Coges, abres así un poco. Tomate. No eches mucho, ¿eh? Sí, sí. Está grabando. Graba, graba. Sí, ¿eh? Para eso está, cariño. Escucha, échate un poco más de la mitad. Cuidado, cuidado, cuidado. ¿Dónde vas? ¿Dónde vas? No, yo soy la Así, ¿ves? Ahora mezcla y si ves que quieres más, gracias, Simo. Si ves que quieres más, te echas más, ¿vale? Y yo por aquí mi tostada con mi mamá, no va a puré. salir bien. Sí, sí, que tú dale. Sigue mezclando. Papi te lo hace. Chocolate. La dama con la excusa de grabar no hace nada. Es de chocolate. Sí, muerde todo, muerde grande. Muerde. Ah, sí. A ver por dentro si tiene chocolate. A ver, adentro. ¿Adentro hay? Hay un montón, ¿eh? Papi. Papi todavía está. ¿Qué pasa, Simo? Lindo. ¿Todavía no has ido a visitar el señor Roca? ¿Sabes qué es el señor Roca? Baño. Sí. Primera vez que lo escuché me hizo mucha gracia. Así que nada, yo. A ver, voy a probar el café. ¿Dónde reconoces a ese señor de ayer? Ay, Dios mío. Mira, estaba riendo. Uy, se me ha caído un poco. Estaba riendo antes y me dice, Simo, ¿qué te pasa? Digo, me estoy riendo todavía del señor que corría en la playa. ¿Os sabéis al final qué pasó? El primer paso ha sido bien. El chocolate. El primero estaba andando un poquito, no tan rápido. El segundo ha sido un poquito más rápido. Y el tercero y el cuarto ha sido un poquito más rápido. Y Ya, a correr como un loco. Y el 5 y el 4. Y el quinto y el 6 Venga. y el 7 empezaba a correr. Y siempre, Te con la pajita si quieres. Pues mira, justo cuando íbamos saliendo de la playa, que nos lo conté. Espera, que me pongo. Que justo cuando salimos de la playa, estaban por ahí el señor con otro señor sentados. Y justo el señor le dice a Simo, salam aleikum, digo, ¡ay, qué marroquíes! Y pues resulta que el señor que corría tanto es un juez de Marruecos que viene a veranear aquí. Digo, ¡buah! Digo, madre mía, digo, el juez este aprendió a correr rápido, que si hay alguna urgencia. Es que fue muy gracioso. ¿Sabes cuando te estás quemando los pies pero intentas disimular y al final no puedes disimular y te importa la mierda que la gente te vea? Pues eso. Así que nada, que te veremos ahora sí. Voy a hacerme las tostaditas, vamos a desayunar y nos vamos. Y lo pequeño. Le ponemos por aquí. ¿Qué es esto? Uy, tiene un color raro, ¿eh? Más raro. No, porque está... Es que lo han triturado, no lo han rayado. Ella te ha dicho. ¿No pasa nada? Todas sale este color. No, azúcar ni se te ocurra. El colacao la mitad es azúcar. Voy a probar a ver cómo está. Papi, dámelo. No, desayuna primero. ¿Para qué? Pero no lo toques. La hora, 1,80 €. No. No, yo no. Y los minutos a 26 céntimos el minuto. 3,60. Madre mía. ¿Todos han venido, Simo? Sí. Ah, vale, perfecto. Vamos, chicas. La mochilita, Simo, ¿me la das, por favor? Ya voy. Hemos cogido agua. No creo que haga falta las chaquetas, ¿no?
Muy guapa, a ver. El gorrito, súbetelo así para que se te ajuste, ¿no? No, Tenemos que estar ahí a -4 y son y 35, vamos bien. Eugenia, ¿puedes bajar, cariño? ¿Por qué? Se va a contar con papá. ¿Por qué? ¿Qué pasa? ¿Estás enfadada? No hay que estar enfadada, cariño. Los dos son para ti. ¿No vas a ver al Baby Shark? ¿No? Es que quiere 2 juguetes y unos de la jadilla. No puede ser, cariño. Se me están riñendo todos. Me dice que me queda mal. sí. No me queda mal. Sí. ¿Qué va? Ah, es mía la gorra. A mí me queda muy bien la gorra. Por la luz por la noche. A ver, mírame. Papi, Vamos a ver los delfines. Corre. ay, Mamá. ¿Qué? ¿Has cogido la mochilita con el agua? Venga, vámonos. ¿La habías dejado dentro? Madre mía. vamos allá. Eso, y encima al final se lo da. Por ahí. Sí, vamos a salir, corre. Es para ir. Venga, ahora la mano, venga. Hoy tengo unas ganas de ir. Dame la mano, hija. La mano, papá, Judy. Yo tengo muchas ganas. Yo también. Me apetecía un montón hacer esta excursión. Ahora, sí. Ya. Aparcado aquí porque estábamos mirando para aparcar ahí arriba. Bueno, Simo estaba mirando para aparcar ahí arriba. Y le digo, Simo, por 4 euros que va a costar el aparcamiento, 4 o 5 euros, vamos a aparcar al lado. Vamos a preguntar. Pregunta ahí dónde está el sitio ese de seguridad. Está ahí el bote, ya lo hemos visto. ¿Cuántas personas ¿Nos estarán acá hay? esperando el vikingo? Pues no sé. ¿Más de 30? Pues no tengo ni idea. En este sí que va gente. Pero bueno, está especializado para familias. O sea, está indicado para familias. Si no, también. Al otro hay que, pues, se puede bañar, ¿no? De la caleta. También podemos ir mañana. ¿Te apetece? Pues, ¿Por qué no? A mí me encantaría. Yo sé que estos van muy llenos. Ay, mira qué playa, Simón. Mira, mira, mira. ¿qué? Sí, ya hemos llegado, mira el barco. Dile, papas, que prefiero ver el barco encima de ti. Mamá, esta playa sí que está bien. Mira, mira, mira. Mira qué maravilla de playa. En cambio, se los dejo allí arriba. ¿Vosotros queréis aquí? ¿Por qué no? Yo pensaba que era toda esta gente para el vikingo, Son ¿no? dos, Sí, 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 son 2 barcos. Entonces no estará tan aglomerado. Viendo el señor ese que está haciendo deporte muy elástico. Y le he dicho a Simo, ¿por qué no haces tú eso? Me dice, sí, le digo, sí, con esta amiga la vas a hacer muy bien. ¿Qué? ¿Qué hace el señor? Hace sport. A ver, ¿tú cómo lo haces? No sé. ¿No sabes hacerlo? Sí. La fama. Yo no sé mi six-pack. Que tengo yo como así. Las ballenas. Mira de verdad. Hace un montón de ilusión, la verdad. Hola, Pechita. Hola, Benita. Este chico me deja. Son 4. Muy bien, chicos. Pues, Gracias. Hola. ¡Ay, qué ilusión! Dame la mano, Yuki. Vamos al barco. Al barco de los piratas. Suéltala, suéltala. Corre. Corre. ¡Ay, qué ilusión! ¿Has visto, Simo? También uno como este, qué guay. Mira, mira. Voy a bailar. Venga. ¡Hoy, hoy, hoy! ¡Ay, qué ilusión! No sabéis la ilusión que me hace esto. Este es el nuestro, el de adelante. A ver, que no me gusta grabar la cara de la gente. Vamos a intentar. Sí. Ponte rápido que te hago una foto. Corre, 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 corre. Corre. ¿Vas a subir, Judy? Ya, corre. Corre, compa. ¿Qué pasa? ¿Quieres conmigo? Venga. Corre, papá te está esperando. Corre, quiere estar conmigo. ¿Ves? Corre. Corre. ¡Qué ilusión! ¡Oh! Es que esto para los niños súper chulo. Corre, una foto. 1, 2, sí. Mírame, mírame.
Mírame. Me encanta. ¿Habéis visto? Mira, barcos, mira, mira. Claro, de todos. Vaya, vaya, ya empieza el movimiento. A ver si vas a vomitar tú aquí. Yo te he ido una bolsa, por si acaso. Claro. Mira. Me encanta. Vamos, corre. Cuidado con la cabeza, cariño. Hola. Hola. Gracias. Vaya, vaya, vaya. Vaya, vaya, vaya. Gracias. Madre mía. Madre mía. Bienvenidos. Gracias. Yo soy malo. ¡Uy! Tenemos a Tarik con nosotros. Sí, es catalán. ¡Catalán! ¿Parla catalán? Porque yo no. Gracias. Nada, bienvenidos. Gracias. Vamos, corre, cariño. ¿Dónde es Simo? Simo ya nos está haciendo cambiar de sitio. Judy, cariño, por aquí, mi vida. Corre, pasa. Pasa. Sí. Corre. Pasa, cariño. ¿Está bien? Sí. Porque yo estar directamente al sol, no sé. Estamos justo en el que tapa. Ah, claro, se va a dar la vuelta, ¿no? Sí. Mírame, en la foto. ¡Qué miedo, Judy! ¡Qué miedo! Madre mía, gente más hermosa, el susto de mi vida. La Judy se ha subido aquí y casi se tira para adelante. Madre mía, Judy no, nunca más, cariño. Nunca más. La Judy va diciendo adiós a todo el mundo. Di adiós, adiós. Adiós. Dile, nosotros también nos vamos. Judy. Dile, nosotros también nos vamos. ¿Te quieres sentar en el trono? Con el pirata. Corre, vas a hacer una foto con el pirata. Tú también, corre. Claro, es que esta le da vergüenza, no es que no quiera. Claro. Yo estoy así todo el rato, A ver, la posibilidad de que se tire existe. Yo estaba diciendo que no, pero cuando la he visto que ha puesto aquí la pierna y se iba a asomar, pues estaba así al lado, ¿no? Pero bueno, hay que controlar. Por lo pronto, no sois más que una banda de esclavos debiluchos. Tendréis que demostrar vuestra valía si algún día queréis entrar en el Valhalla. Los que no lo hagáis, seréis sacrificados y pasaréis el resto de la eternidad junto a Hela, en el reino de Niflheim. Estaremos aquí con un valiente guerrero Guanche que repelió la primera oleada de invasores europeos de esta isla. We shall begin over there with our mighty Guanche warrior who repelled the first wave of the European invasion of this island. Everyone, clap your hands for Hector! Un aplauso. Aquí, la visigoda, que luchó contra el califato Omeya para defender la península ibérica. Va nuestro guerrero vándalo. Las incursiones en los territorios del norte de África. Y ahora les presentaré al vikingo más fuerte, más inteligente, más sexy que he conocido en todos mis años de historia. Gracias. Y ese es Vigo, mi hermanito pequeño. That's Vigo, my knowing little brother. Así que un aplauso pequeñito. Que me little applause. ¡Sí! Desde las tierras de Vasconia, desde el norte de Iberia, from the mighty land of the Basques, from the north of Iberia, nuestra capitana, our captain, Paula. En caso de emergencia, todos los esclavos seréis avisados por los dioses. Los servicios se encuentran localizados en la parte trasera del barco. A la derecha el baño de minusválidos, a la izquierda el baño mixto. Las papeleras se encuentran localizadas en la parte frontal y trasera del barco. Es muy importante no tirar ningún tipo de basura a la mar ni en los retretes. Eso incluye el papel higiénico. Una vez termináis de limpiaros vuestro sucio y apestoso culo,
Hay una papelera justo al lado del váter. Se tira ahí el papel usado y nos olvidamos de crear ningún problema para la tripulación y el resto de los esclavos. ¡Sí! Bien. Cuando avistemos ballenas y delfines, mantendremos la calma Le da vergüenza. y el silencio. No te calla. When we see whales and dolphins, we will remain calm and quiet. No nos levantaremos en los asientos. We will not stand up on the benches. No. No nos levantaremos en las mesas. We will not stand up on the table. No. Y no sacaremos la cabeza por la borda. We will not get our heads overboard. No. Solo mi tripulación y yo podemos hacer eso. Only my crew and I are allowed to do that. Oficialmente abierto, the bar is officially open. Prueben el vino, prueben la birra, try the wine, try the ale. Hamburguesas de ballena recién cazada esta mañana. We've got fresh burgers. We recently hunted a giant whale this morning. The hell is wrong with you people? Follow me so the gods may hear you. Hail, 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 Lo único que tenéis que hacer es silbar vuestro idioma y aseguraos que la otra persona sepa qué carajo le estáis diciendo. Lo usaban los antiguos pastores para comunicarse entre los acantilados. Chicas, ¿dónde se encuentran las ballenas? ¿A cuánto está el kilo de ballena? ¿Cuánto? Diga 100. ¿Quién la va a cazar? ¿Tú o tú? Tú, y tú la vas a cocinar. Lo va a comer, Sí. lo va a comer. Sí, va a comer, no va a comer yo. Tú cocinas así, unas tapitas de ballena, ¿no? Ballena con tumaca y... Tumaca de ballena. Van a tomar Tumaca de ballena. con olor. No vale, Ahora van a estar allí dentro. no vale señalar. Has visto una ballena, ¿eh? Uy, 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 Eso no vale, ¿eh? Eso no vale. A ver si te escuchas. Allá. La Judy es la que más disfruta, de verdad. La Judy, cualquier excusa para bailar es buena. ¿Y tú? Tú nada, el público no quiere. La Judy, cualquier música se anima. Lo he visto, yo también. Lo he visto. Lo he visto. A ver si os puedo apuntar que lo veáis. La cola. Sí, la acabo de ver otra vez. Está haciendo todo el rato así. Sí. Ahí negro, sí. Son dos. La he visto. ¡La he visto! Ahí está. Hay dos, hay dos, hay dos. ¡Marfín! Hay dos. ¡Es un marfín! Hay uno que es muy cerca, muy cerca. ¡Vamos! ¡Sal de nuevo! ¡Ay! ¡No! ¡Ay! ¡Hay tres! ¿Hay una ballena? ¡Hay dos! Creo que hay dos que están ocupadas. ¡Allá! Children, shut your eyes. Niños, taparse los ojitos, que viene una cigüeña. Orange way. Mira, ahí. ¡Ay! Se ven súper bien. La Judy lo ha visto. Una y dos y tres. Mira. Cuatro hay. ¡Wow! Una, dos, tres, cuatro. ¡Hala! Se ve súper bien ahora. Solo vemos la aleta. A ver si saltan un poco. No, es un delfín. ¿Se ve? Sí, súper bien. ¡Hay cuatro! Sí, cuatro. Mira ahí, mira ahí, mira ahí. Hola, voy a acercar un poco más. Son tres. ¡Hala, qué ilusión! Mira qué lejos está. Mira la aleta, ha movido la aleta. ¡Oye, ¡Ah! no grites! Déjalo. No, porque se asusta. No, pero son cuatro. ¿Has visto? Son cuatro. Yo he contado cuatro también. Solita. Una, dos, tres, cuatro, cinco, sí. Una está un poquito más lejos. Están tomando café. El café es algo para ellos. Dale,
ver. ¡Ay, ay, ahí está! Ahora se ve bien. Estamos súper cerca ahora, ¿eh? Sí, la vamos a coger, ¿eh, Simo? Madre mía, eres un pirata ahora. Lo he visto yo. ¿No te has visto? Pero te voy a hacer una foto, mírame. Mírame. ¿Qué te ha parecido la experiencia? No, la salida, ¿qué te ha parecido? ¿Salida? Sí. Muy bien. Muy chulo, ¿verdad? ¿Me puedes enseñar? Eugenia, siéntate aquí, a ver, siéntate. A ver lo preciosa que estás. Ahora eres un pirata. Mírame, mírame, Judy. Mírame, Judy. Te pongo una runa vikinga. Espera, que no ha terminado. No ha terminado, pequeña. A ver. ¿Papá también? ¿Te gusta? ¿Nunca se ha tirado nadie por la borda? Madre mía, lo tenía que preguntar. A ver. Algún borracho. Es que por la tarde se subcontrata el barco y vienen. Y la lían parda. Se ha tirado alguno ahí, pero queriendo. Y el pánico se desata, ¿no? No, a ver, si sabe nadar, el problema es que no sepa nadar y nos tengamos que tirar de O que se nosotros. mete para debajo del barco. Y Ya, Dios, ahí como te pille la turbina, ya no, carne picada, ¿eh? no se dice nada y aquí no pasa nada. Si Madre. vienen a buscarlo, ¿dónde están las pruebas? Ah, Ya se han estaba. comido los peces. ¡Oh, gracias, Nancy! ¡Choclan! ¡Eso! Está caliente. ¿Alisa? Arde. ¿Alisa? Sí, vamos a la playa, gente más hermosa. Voy a preguntar a ver, no sé dónde se paga lo de las tumbonas estas. Ay, al final me ha dado un poquito de mareo. Uy, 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 uy. A ver si nos va a venir, dice el karma del señor que corría, porque esto empieza a quemar un montón. Venga, Judy, tú puedes, cariño. Ha hecho Simón que coja primera línea, a ver si hay algo. Vamos a echar un montón de menos a Papa, que sí, Dija. Vamos a echar un montón de menos a Papa, ¿eh? Pero un montón de verdad. ¿Por qué? Pues porque sí, ¿Por qué? Pues sí. porque le amamos mucho. ¿O no? ¿Pero por qué no se echar de menos? Que me voy. ¿Cuándo? Me quedo solo mañana. Y Mañana vosotros te te vas. quedéis otra semana más casi. Y me 4 voy, días más nosotros, ¿no? eh, Porque ya el 8 no cuenta. Jueves. Aquí lo tengo el día 8. Es igual que. ¿Igual que tú? No, tú tienes a las 9. A las 9 tengo yo, no me acuerdo. Ah, sí, porque llego a la 1. Tendré que salir de aquí a las 7. Bye bye. Tú dejas el coche. Tú No, tienes- el coche lo voy a dejar el día anterior, ¿no te acuerdas? Sí, pero si quieres un día más. ¿De qué? No, no me vale la pena. Lo dejo, vuelvo en taxi, que son 10 euros, y al día siguiente me cojo taxi para irme otra vez. A ver, Dija, ¿nos va a venir el karma del Señor o no? De reírnos de él tantas veces. Espera, papá. Papá, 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 por favor. papá, por favor, el bañador aquí delante de todo el mundo no. Papá, Papá, ponte el bañador y ahí quítate la braga. a papá no se va a quitar la braga, hija. Sí. ¿Te vas a quitar la braga? No, que se va a poner bañador y ahí se lo Y voy quita. aquí desnudo. La Judy no quiere. De momento, de hecho, madre mía, tiene que empujarse la tripa para adentro y todo. A ver. Judy, ¿a bañar? No puedo mañana. ¿Por qué? ¿Vas a poner? Después sí, ¿vale? Pero vamos,
papá andando y No. ahí voy yo. Papá va a ir directamente a correr. Ah, A ver, Simo. ponte las piernas más para allá. Sí. Quita este para ponerte crema, papá. Crema aquí para ponerte. No, hay que poner crema. Ella de verdad. Oh, te voy a decir que sí, no le digas que no. Simo ha echado una tripa, bueno, yo también he echado por todos los lados. Pero Papá, Simo, sí. Papá chulo. ahora Simo, quien te vea, no va a creer que no te has tomado ni una cerveza. A ver cómo corres, tengo muchas ganas de verlos sufrir. Se pica mucho. Está muy caliente, ¿eh? A ver, dice como... 2, 3, venga. Lo primero. A ver. Primero va lento. Está... Está... Jani, ya te toca. Se ha salvado ya. A ver tú. Venga, ¿eh? Dale caña. Venga. Muy rápido. Venga, corre. Corre. Cada bala. ¿Eh? Me acuerdo de la bala. Ay, cómo corre. ¿Qué es, mamá? Ya se ha salvado. ¿Vas a ir tú también? No, ¿No? ¿Tú aquí con la mamá? ¿Quieres comer un poco? no quiero que me escuches. Chuches creo que no hay. Voy a mirar. Judy está aquí súper entretenida. ¿A qué sí, Judy? ¿Más? ¿Es un poco más? Madre mía. Coge la tapa. Échale arena ahora. ¿Te he puesto la tapa ahí? ¿Has visto? Que no nos hemos traído los juguetes. Y está la Judy súper entretenida. Pero más. ¿Quieres más? Sí. Gente me amada y es muy hermosísima. Simo sigue en la playa. Mirad que me he comprado. Que tenía un 1% de batería. Me he comprado esto. Si va bien, os digo la marca y todo. Es una batería externa para cargar el teléfono mientras están así en la calle. Que no sé si ir a tomarme algo. Porque esta gente está en la playa. A mí no me apetece nada, absolutamente nada. Lo que pasa es que aquí hay un sitio donde tiene bastante buena pinta, pero tienen la música súper alta. Entonces no sé si tirar un poquito más para adelante. Lo que pasa es que Simo no lleva el teléfono. Entonces no sé cómo voy a hacer para llamarle. Aparte que tengo un hambre, es que es súper tarde ya. Que son las 3:15. Y no sé si irme al bar ruidoso este. Que a otra niña que no quiere playa. Qué gracias. Le da miedo la arena caliente, es que va un montón. Entonces no sé, gente más hermosa, no sé. No me puedo ir muy lejos porque si no saldrán y no los veré. Este señor hace retratos, o sea, tú le traes la foto y él te saca el retrato. ¿Habéis visto? Me ha dicho que para 2 personas 110 euros. Y pienso que esto podría ser un súper regalo, ¿eh? Para llevarle a mi madre. Pero también estoy pensando que en la Rambla también lo hacen. Y no creo que haya mucha diferencia. Pero bueno, tienen muchos pedidos. Entonces, pues eso. Le voy a... Mañana tomo la decisión de si sí o si no aquí. Porque de hacerlo lo quiero hacer. Justo me iba a sentar en alguno de estos ahí adelante y acabo de ver a Simo. Así que le voy a preguntar si se van a bañar más. Me voy a tomar el café. Si nos vamos a comer, nos vamos ya. A ver, lo he visto ahí de lejos. La barriga lo ha descubierto. Lo ha delatado, perdón, no me salía. A ver si es él o no es él. Creo que sí. No, al hindú no. Vamos a comer una paella hoy. Pues sí, gente más hermosa, mirad. Hasta roncando está la pobre. Está agotada. Vamos a quedarnos un ratito más hasta que se vaya despertando la Judy y ya de ahí nos vamos. ¿Qué pasa? Un poco roncar, ¿eh? Ahí está con la boca abierta y todo. Intentando sincronizar para no hundirme, porque cuando te hundes es cuando pisas la arena caliente. Bueno, dicen que si entierras mucho que debajo no está tan caliente. Dime, cariño.
Sí. No es aquí, cariño. Está bastante lejos. Ay, estoy muerto de hambre. Llevamos aquí en la playa 4 horas. 4 horitas hemos estado aquí. La Yuyina se ha echado una siesta. Simo una siesta pequeña. La Yuyi de 2 horas. Y Simo una media hora. Yo nada. Y la Jadilla ha dormido todo el rato. ¿No? Nada. Oh. Ay, gusta mucho ella caminar en suelo duro. Así que nada. Vamos para el coche. Y yo he visto un restaurante en Instagram que está en playa de... Ay, no me acuerdo cómo se llama, tenía un nombre que se lo he dicho a Simo. Candelaria, no. No me acuerdo ahora lo miro y os lo digo. Quita, cariño. Y dicen que hacen buenas paellas, que hacen frituras de pescado. Y como Simo quiere comer pescado, pues nada. Como Simo solo le queda hoy y mañana. Pues nada, y luego comeré lo que me dé la gana a mí. Ahí la Eugenia, qué gracia. Y necesito ir al baño urgentemente, no, lo siguiente. Ahí vienen. Madre mía, cómo pisan la... ¿Aquí de España cuántos minutos es? ¿Cómo? Esto es España, hija. Las dos Tenerife. Tenerife está dentro de España. Tenerife es como si fuera la mamá. No, España es la mamá. Y Tenerife son los hijos. ¿Entiendes? Ay, qué cansada que estoy, gente. Madre hermosa, estoy súper vermella. ¿Te cuelgas este, cariño? ¿Te puedes colgar? Está súper roja, mira. Súper roja. La mochila bolsa. ¿Puedo pagarlo? Pues mira cómo estoy de coloretes, Coloretes. Me hace una foto. A ver si puedo hacerme una foto. ¿No habéis visto cómo estoy yo? Estoy súper roja. Sí. Ya me hay el rojo, De hecho, me queda bien el rojo, Tú, las negreras. Las negreras y las blanqueras. Que nada, gente, madre hermosa, vamos a por el coche. Hombre, cada uno... Bueno, esta gente está turrada para la vida. Esta gente le da a lo que da vida en esta vida. A ver, cada uno tiene sus horarios. Hay personas que les gusta empezar Pienso que cuando tienes niños pequeños, cuanto antes hagas las cosas por la mañana, pues antes te puedes recoger por la noche. Pues si sabes... Pero me pregunto, ¿esta gente que habrá hecho todo el día? Quizás está todo el día en casa. Así que nada. También, hombre. Y yo me pienso que está todo el mundo aquí de vacaciones y no es así. Está todo lleno de plataneras, Todo lleno. Playa de San Juan, lo que no me salía antes. No sé por qué me venía a la mente playa de los Locos, pero eso está en Torrevieja. Playa de San Juan, estamos a poquito de llegar, 4 minutitos. ¿Está aparcado por aquí, gente madre hermosa? Que está el restaurante justo al lado del mar. Dame la mano. Justo al lado del mar. Hemos llamado por si había que reservar donde quieras. Tengo que ir al baño, pero no, prisa no tengo. Luego damos un paseo. Corre, ¿qué? Papi, eso papi, cariño. Luego vamos a un helado. Sí, ahí también venden helados, seguro. ¿Te lo traigo? Espera. Madre mía, se desespera. Bueno, vamos a esperar a la sombra, ven. Ven, cariño, vamos a esperar a la sombra. Aquí hay sombra, ven. ¡Ven! ¿Qué cabezota es esta hija, de verdad? Gracias. Ha venido al final. Lo retiro. Son súper grandes las piedras, A Yuyina le encantan las piedras. ¡Buah, qué bonito! Mira qué bonito, Judy, Jadilla. Venid, mirad qué bonito. Tírala, cuidado. De verdad, es muy feo. Que mirad qué precioso.
Las casillas. Mira qué precioso, Simo. Ya vamos a entrar aquí. Mira qué precioso. A la salida vamos a dar un paseo. Es este. Agua y sal. Mirad que es súper bonito. ¿Veis? Es este. Agua y sal. Lo vi en Instagram y dije, mira, aquí tenemos que venir. La carta es súper pequeña, ¿eh? O sea, solo es la mitad, porque, o sea, una está en inglés y una está en... a ver, ¿este idioma qué es? Ah, sí, alemán, digo. Esta bandera me suena. O sea, esta es en español y esta es en alemán. Así que nada, vamos a entrar. Qué pena que no tengan terraza afuera. Mira, Aquí en el verano. quizá hay una... ¿Y ahora qué es? Hay una heladería al lado. Ah, mirad, aquí está en español y aquí está en inglés. A ver, ¿qué vamos a jalar hoy? Si no se rasca, no se queda tranquilo. Mira qué buena pinta. Todo es pescado, ¿verdad? Sí, todo. Todo es pescado. Ah, como esto lo veía tan rojo, es atún, ¿no? Ah, vale. Qué buena pinta. ¿Esto qué va? ¿Por kilo o cómo va? Va por unidad. Los Ah. peces de cada bolsa está aquí arriba y va por unidad. ¿Esto Luego qué el vale? calamar, el sofrito, todo eso va al peso. Cojo un puñadito lo que me digáis, lo peso y así. ¿Esto cuánto vale la unidad? Los peces están todos aquí arriba. Ah, vale, perfecto. ¿Y lo de peso también está todo aquí arriba? Claro, al peso sería los chopitos, los calamares, las sardinas, el guelde, los pulpitos y el pescado. Todo eso son 28,90 € al kilo. Luego ya aparte, cosas un poquito más caritas sobre el de carabinero, que son 120 € el kilo. Y al final las que son 90 € el kilo. Vale. El atún, hay ostras. Es que quiero arroz, la verdad. A mí me apetece el arroz. Arroz o pasta, una de dos. Voy a ver qué tienen. Y aquí tenéis 1, 2, 3, 4, 5, unas 6 anillas. Vale, perfecto. Si queréis le pongo ahí chopitos o gambas. Coge gamba. Esa frita no os sale a la plancha. ¿Va bien? Hay que se llama por unidad, 2,80 € cada uno. Lo que tú veas. Como todo frío. O ponme. Gente amadísima y hermosísima. Voy a cortar el vídeo hasta aquí porque es que todavía queda mucho blog y bueno, nos vamos a meter casi en problemas y en una aventura, bueno, ya veréis que os va a gustar muchísimo. Nada, gente hermosa, un poquito como reflexión que os voy a dejar aquí. No es por quejarme, ¿eh? Pero mira, hemos estado hablando un buen rato con el pirata, ¿no? Que se ve que un señor encantador, la verdad. Se ve que era un hombre que también estuvo viviendo en Bruselas y salió disparado de ahí. Que, ¿sabéis lo que me he fijado cuando estábamos ahí en el barco? Y me he quedado como decepcionada. Había bastantes familias, ¿no? Pues gente más hermosa. Los niños con los teléfonos. Digo, no entiendo, estás en medio del mar. Hemos venido para ver los delfines, ballenas no hemos visto ninguna. Pero hemos venido a ver los delfines, una experiencia súper bonita, a mí me ha encantado. Y los ves con el teléfono, me he quedado, digo, y los padres ahí, venga, no pasa nada. No sé, y mirad que yo soy una madre bastante permisiva, que ya sabéis cómo soy, que no soy de estas estrictas, ¿no? Pero no sé, te vienes a hacer una experiencia, quizás no lo vas a hacer más en tu vida. No sé, o no es por lo que vale, porque tampoco nos ha costado tanto, nos ha costado creo que fueron 80 € quizá. Pero no sé, te pones en un barco súper chulo, donde te cuentan un poquito, donde hace la animación, donde tienes la oportunidad de ver, es que mirad, lo tenéis aquí delante, donde ver animales en el mar, donde están ahí en libertad, ahí en su salsa. Tenemos la oportunidad de verlos ahí delante nuestro. Y pienso que es una oportunidad única y estás ahí con el teléfono enviciado. No sé. Esto, y se lo he dicho al pirata. Le he dicho, voilà, tío, digo, están aquí mirando el teléfono. Y me dice, hombre, ¿y cuántos vienen aquí? Y dice, se suben
Dice, y lo único que hacen es hacerse stories a sí mismos. Y dice, y en el momento que se dejan de hacer stories, meten su cabeza en el teléfono. Os lo juro, gente más hermosa. A mí porque me gusta mucho compartir con vosotros cosas nuevas, porque ya sabéis que mi vida es muy rutinaria, muy limpiar, cocinar, ir a llevar a las niñas al colegio, a recogerlas, Krimwinkel, Carrefour, extraescolares. Y aunque para mí esto ha sido una experiencia única, todo el rato que os he estado grabando, lo he grabado con gusto, pero no me he querido perder nada, ¿no? No he sentido que estaba perdiendo el tiempo, no, sí, la verdad que no, si no os lo diría. Eh, estaba sintiendo que estaba compartiendo algo importante, como cuando os he compartido la boda de mi hija, ¿no? He robado de estos momentos únicos de mi vida para compartirlo con vosotros, para las personas que quizás nunca van a tener la oportunidad de ir a un sitio así, ¿no? Pero jamás se me ocurriría irme a una excursión de estas y ponerme a mirar el Instagram o leer comentarios o perder tiempo en las redes sociales. Y el chico me dice, los niños no les interesa esto. Me dice, lo raro es que les interese y que estén atentos. Y la Yuyina muchísimo más que la Jadilla le ha encantado. Pues la Jadilla es muy ansia viva. La Jadilla como que, no sé si es que se pensaba que los delfines estarían justo al lado nuestro. Porque me decía, no, es que los quiero tocar. Pobre. No es que yo me imagino, es que es la inocencia. Yo creo que se imaginaba que los delfines estarían tan cerca que se podrían asaltar y que ella los podría acariciar, pobre. Y la Yuyina flipaba, la Yuyina se veía ahí y cuando veía a los delfines, lo he visto, se quedaba flipada, con la boca abierta. Y la Jaicha como que se ha quedado un poquito con las ganas de verlos un poco más de cerca. Pero en ningún momento me han dicho, mamá, dame el teléfono, o mamá, estoy aburrida, o mamá, ¿qué hacemos? No. Así que nada, gente madrísima y hermosísima, creo que vamos a ir despidiendo este vlog maravilloso, de verdad que me ha encantado compartir esto con vosotros. Y esperaros al vlog siguiente, prepararos, porque el Antonio se va a meter donde Simón no se pensaba que se iba a meter nunca. Así que nada, gente amadísima y hermosísima, ahora sí creo que vamos a ir despidiendo este vlog hasta aquí. Muchísimas gracias por pasar un día más de nuestra vida con nuestra familia. Ya sabéis que formáis parte de nuestro día a día y que sin vosotros esto no sería ni de broma, ni de lejos, ni de coña igual. Así que os voy a dejar a todos y a todas, como siempre, bajo la protección de Allah Azza wa Jal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh desde una super. Pues ahora mismo, gente amadísima y hermosísima, pues mira, estoy editando ahora, os digo qué hora es. Son la 1:30 de la madrugada aquí en Tenerife. Y la gente de la península son las 2:30. Desde una súper fresquita, sí. Fresquita Tenerife. Salam alaikum, kam bghaykum, kam muchalikum, kan hamak alaikum, o kima dim al frayah, taralikum, salam alaikum.